Boy! Kon tengok pekerjaan. Gedor, bumi lempar kepala gerakin ceweknya. Dua. Rasa puas saya punya keringat, rasa gak gobios. Tengok pekerjaannya. Ada apa deh? Waduh, ada apa? Pulang saya jangan ditinggal, Pak ya. Iya, udah. Waduh, dikasih ongkos tuh. Duh. Iya. Buat naik delman. Waduh, benar. Iya, karena kita berangkat ke rumah majikan. Benar. Kalau jalan kaki lama. Lama betul. Tengok, saya punya pekerjaan. Siapa ini? Selamat malam. Perkenalkan, nama saya ada yang panjang, ada yang pendek. Oh, ada yang panjang, ada yang pendek. Ada. Kalau yang pendek siapa? Yang pendek Bewok. Kalau yang panjang? Bewok. Namanya Bewok. Bewok. Iya. Saya lihat kemarin pakai ngarak ondel-ondel sama si Yas. Di mana? Aduh. Ngajunjung kemerdekaan. Torek. Uki. Naik ini mah gaji gua. Kacang asin, kacang asin. Asin nama diuyan. Abisin, isi nama kedua. Waduh, CS gua tuh. Aduh, kembang Tanjung di sisi empang. Ayo urang gerak ngajungjung, ngajungjung kemerdekaan. Aduh, kembang Tanjung di sisi empang. Ayo urang gerak ngajungjung, ngajungjung kemerdekaan. Nyeri-nyeri teuing, nyeri hati ditambah entah apa ku diubah, oh kalaya ku ditulungan, dituntut lalaki culali, loba rasa yang lain, entah apa diurang. Tuh. Kacang asin, kacang asin, asin nama diuyang. Abi isin, isi nama kedua. Aduh. Kita lagunya nih. Waduh, ada bos aku. Bunda Lesti yang punya manajemen. Iya, di dalam lewer ya. Ah, iya ini gua mau joget. Aduh. Bunda Lesti. Ya. Bunda Lesti. Buat Bunda Lesti. Biar aku tanggung semua derita, derita jiwaku. Tersisa karena walau putus asa, tergawa tak guna sama mengharap. Kuki, Ki, terus. Ki, lu udah ribet amat gituin HP melulu. Gua jatuh tuh. Saya sebenarnya lagi kerja ini. Kerja di orang kaya. Ye, gua mau bilang sama lu. Gua capek nih, duh. Woi. Iya, siapa itu? Buset, itu mah teman gua, torek bukan gua. Tuh, ada lagi aja tuh. Ki, bentangin, Ki. Udahlah. Iya tentu, itu duitnya di sini. Ya, itu. Woi, Uki torek, jadi nani. Ayo Uki, ketrek janda amat. Op Uki, Ki, op. Gua nggak demen kalau pimpinan gua ngelihat ditambahin dia mah. Waduh, sudagar gua orang kaya. Punya anak dua. Sudagar Ali Jaya. Anaknya dua, nyong Sudagar Ali Jaya. Siapa ini mau ngoceh aja kayak orang gila? Ini belum beres apa udah. Dulu gua ngenalin gua dulu. Jada. Lu siapa lu? Di Bewok. Ih, naik ke panggung gua tendang lu. Torek kali ya. Iya, Sama bewok orang pakai cacing. Tuh ada lagi ayat tuh. Waduh dikasih rokok. Sama duitnya hidup itu anak. Tuh pacar lu tuh lagi direbutin aja tuh. Tuh gua mah curiga sama lu. Pergi sama siapa, pulang sama siapa? Kalau dia mah baik dia mah ya. Gua maksudnya nggak jahat. Iya. Enak tuh. Adem tuh. Wah, bener nih. Ah, lu kan minum muncratin ke gua. Iya, udah deket ya. Apa? Lu muncratin. Mau apa lu? Gua mau apa? Woi, lu jangan. Wah, tuh. Patah. Woi, dulu. Waduh, lupa tuh ngomong apa gua tuh. Tuh udah datang lah, ribet lah. Waduh. Hai. Halo. Hai, hai, hai. Muka demak begitu manggil hai. Buset, mana demak? Cewek gua banyak. Orang yang bilang. Cewek lu siapa? Waduh, banyak, ada 5. Oh, model begini laku. Iya, lu rugi. Lu rugi kalau nggak ngedapetin gua. Ini. Amit-amit cabang bungin. Cabang bungin. Heh. Tadi megang duit ya? Iya. Mana duitnya? Gua mah nggak ngantongin duit, no. Duitnya no. Ambil. Ih, bodo amat. Pembantu nggak boleh megang duit, tahu? Buset. Mana? Ambil. Ambil. Emang itu duit siapa? Duit siapa? Gue lah. Duit gue. Ayo, ambil terus. Itu satu lagi tuh. Itu. Hah? Haha. Nah, Ayo, berani nggak tuh? ya tuh. Ayo, berani nggak berdua? Ayo, ayo, ayo. Asik. Gua kalau main ini dari dulu demen sama dia. Nggak pantas, ngaca dulu, ngaca demen sama adek saya. Lagi zaman pimpinan gua yang dulu. Gua mah demen sama dia. Kenapa? Angguran dia pindah. Pindah kemana saya? No, ke lenong sebelah. Lenong sebelah. Enak aja saya dibilang penyanyi lenong. Kenapa? Kabur. Takut sama saya. Enggak, demen sini deketan. Idin najis. Bodoh, najis-najis. Heh, orang susah kayak kamu nggak pantas sama saya. Kalau situ nggak pantas, pergi. Hah? Kok saya yang pergi? Saya yang punya rumah ini. Kenapa saya yang harus pergi? I, apa nyonya? Apa? Ih, gua nggak ribet tuh. Non udah nggak betah di sini. Iya nggak betah. Kamu. Pergi. Pak jijat kan lu ngomong sama gua lu. Diam, kalau diomongin majikan tuh diam. Dia aja salah no. Ini lagi nyerocos aja pelan-pelan. Ngeliat mukanya nggak sanggup, Pak. Tiba-tiba saya dikeluarin sama dia. Atau saya dari dalam kebingungan. Ketawa, halo. Asik. Amit-amit cabang uruk. Waduh, cabang uruk. Bang Bayi. Terserah. Saya mah orang kaya di sini. Waduh, bodoh amat. Kaya juga boleh ngepet. Emang saya babi? Emaknya babi. Iya, jangan ketawa. Kurang ajar majikan babi. Tahu nggak? Lu kena nasi putih itu di rumah gue. Tahu lo? Waduh, nasi saya merah ini. Baru kali ini saya ngomelin orang ketawa mulu, Pok. Waduh, belagu. Biasanya saya disuruh-suruh mulu. Itu kenapa tangannya di belakang itu? Nih kesini dah, kesini. Lihat tuh lantai, bukannya di pel. Mana lantai? Itu. Ini mau papan, boleh gua nerap. Gua ngebawain dari sono no. Udah mirip. Udah mirip. Mirip apa? Sama dia. Ini kalau nggak betah tinggal di rumah saya, angkat kaki. Pergi. Waduh. Turun pergi. Turun. Enggak. Turun nggak? Belum. Banyak pakunya. Mana belum? Tuh. Bukannya turun, ngapain masih di sini? Saya masih betah. Masih betah di mana? Di sini. Kalau masih betah ke sini, jangan kemana-mana. Awas aja saya kemana-mana. Waduh, tuh maju belak kayak gua di sini. Asal kelihatan saya kemana-mana saya usir, ngerti? Hah? Udah nggak saya pakai-pakai lagi. Besok main, Bang. Di mana? No. Nggak tahu gua lupa. Oh, bohai. Asik. Ini dulu torek ribet amat. Ini lu nanya ke siapa? Hah? Nanya ke siapa? Nanya ke sini. Kok mata lu ke sono? Wah, mencal ya? Lucu banget. Emang matanya jereng? Matanya jereng kan? Kok tua sih? Tahu. Lihat tuh, pakaiannya kayak begitu. Udah dekil itu. Ngunjuknya lempang. Itu jelek begitu, hitam jelek. Pakai hidup lagi. Bila pun jelek, cewek kita ada 5. Cewek mana itu demen sama situ? Waduh, banyak. Banyak. Siapa-siapa coba? Ada berapa wok? 5. Diambil orang semua. Iya, nyewotin. Pak aja yang ngomelin. Saya nggak sanggup ngomelin dia. Yang ada Aduin aja ke bapak nih. Lama-lama kurang ajar kerjanya. saya bilangin bapak loh. Panggil. Saya usir nggak mau pergi. Waduh, tuh satu lagi tuh. Waduh. Hormat, hormat. Glomo-glomo. Wak, Siapa bewok? Lu ngapain di sini? Anak gua diapain sama lu, Wok? Hah? Iya, demen sama saya berdua. Apa lu bilang? Anak nyonya demen sama saya. Anak gua demen sama lu. Ya, keduanya udah saya mah nggak apa-apa. Astagfirullah. Gua aja nggak mau. Udah, Mbak aja, Mbak. Enggak nih yang gedean aja. Dua-duanya lah, udah jangan iri, udah semua sama. Tapi gua nggak doyan. Mau aja mau ya. Ih, saya mau. Wah. Wah. Waduh, ini mah Raden Gatot Kaca. Wok. Lu apain anak bini gua? Enggak tuan. Enggak tuan. Kagak tuan, ku tuan. Tadi katanya kamu suka sama anak saya. Siapa yang bilang? Tadi kedengeran di belakang. Yang bilang siapa? Kamu yang bilang katanya kamu suka dua-duanya sama anak saya. Ini anak saya loh. Salah denger. Apa katanya? Ada ge anaknya tuan suka sama saya dua-duanya. Aduh, nggak mungkin. Waduh, Nggak ngaca. jangan suka ngebohong. Sorry, bukan level saya pembantu. Audi, kamu suka sama dia? Ya nggak mungkin lah. Kalau kamu suka aku kawinin dong. Idi. Yuk. Saya mah harusnya yang bertitel. Bukan kayak situ. Gua juga titel. Titel apa? Titel Jen. Itu buat nyuci. Buat nyuci gitu, Jen. Nutrijen. Udah nggak punya titel, pakai ngomong little Jen lagi. Dah ngomongnya jorok tuh. Istri saya ngomong apa? Tadi bilangnya apa? Iya, kayaknya mami ketelebos. Iya. Ketelebos. Apa katanya tadi? Enggak lah. Udah ribet. Ini kamu udah ganggu-ganggu anak saya sama istri saya. Iya, Pi. Aku berdua tadi dicolek-colek sama dia. Diapa-apain kan? Dicolek-colek, Pi. Asik. Bus. Gua jadi juragan. Lu jadi pembantu ya? Tuh juragan di gua-guain. Gua ini orang kaya, lu tahu nggak? Di sini orang kaya juga. Lah, Ntar pulang mah tetap kita bareng. Jangan ngomong kayak gitu. Kamu mah nggak pulang buru-buru. Saya mah udah pulang duluan. Ini ngomong-ngomong nih penceteng belum datang nih, kemana ini? Tahu. Nggak, ini anu kayak oga kerja nih dia nih. Kayak udah nggak betah. Hei, udah nggak betah? Iya, Penceteng kayaknya. udah nggak betah. Kayaknya masa ini kan belum datang-datang. Kalau ada dia kasih tahu saya ya. Siap juragan. Heeh. Ini ngomong-ngomong bener-bener dia udah nggak betah di sini Pak Centeng. Ye, belum tahu. Ini mah firasat saya. Hah? Pipi rasat saya. Firasat kamu. Iya. Jadi Pak Centeng ini udah nggak betah di sini kerjanya gitu. Jangan pitonah lo. Hah? Jangan pitonah. Waduh, orang kaya ribet ngomong. Tuh, ada siapa tuh? Coba lu tanya ntar. Kayaknya nih ada tamu nih. Ada tamu? Tamu. Coba lu temuin. Siap juragan. Siapa? Gini Wok, tadi bener emang bener Pak Centeng itu udah mau keluar udah nggak betah di sini. Tadi nemuin saya di jalan. Hah? Katanya, "Wow, bilangin majikan kita. Apa katanya? Gua udah nggak betah." Kata dia. Kata dia. Mana pecentengnya? Coba. Pecenteng? Ih. Lama kita nggak ketemu. Iya. Anak saya udah pada besar. Neng. Ini matanya kecil amat ya. Iya. Ini begini Pecenteng. Iya. Lama Pecenteng bekerja di rumah saya. Saya dapat kabar katanya Pecenteng udah nggak betah kerja. Wah, siapa yang ngomong kan? Ah, itu kata si Bewok katanya. Dia ngomong apa? Dia ngomong apa? Bilang gue nggak betah. Oh, ini maaf Don. Iya, Pak Centeng. Bukan saya nggak betah. Saya cuma minta libur 1 hari, Gan. Oh, jadi salah pengertian. Ini salah tangkap kupingnya, Iya. budak kali lo. Saya salah dengar berarti. Iya. Waduh. William. Pak Centeng, ngomong-ngomong Pak Centeng udah ngopi belum? Oh, masalah kopi mah di rumah udah. Oh, di rumah udah? Iya. Di sini belum? Di sini belum. Nong. Iya, Pi. Kalau bisa Pak Centeng kita seduh. Iya. Aduh, sekarang ya, Pi ya. Atau iya, besok mau pulang. Jangan terlalu manis, Gan. Oh, iya. Sedang-sedang aja. Sedang-sedang aja. Iya. Ayo, Nang, bye. Kopi gua. Siap. Ya, Neng. Gulanya dikit aja ya, Nong ya. Bro. Siap. Jangan jauh. Enggak, di sini doang. Nemenin gua ngopi. Ya, siap. Ayo, Nong. Tapi jangan terlalu manis ya. Karena abang Centeng udah manis. Gua ngaku sendiri ya. Dah. Rasa hatiku ditinggalkan kau jauh. Enak yo. RT Nasaruddin. Buat Resti Manajemen. Sedih piluku rasa ditinggal tanah asmara. Barulah ku bercinta, tapi kini kau tinggalkan aku sendiri. Sudahlah di dadaku menantikan janjimu yang kau berikan padaku, tapi kini tinggalkan RT Nasaruddin. Resti Manajemen RT Nasaruddin. Hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Bila kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Sedih piluku rasa ditinggalkan RT Nasaruddin. Barulah ku bercinta, tapi kini kau tinggalkan RT Nasaruddin. Lesti Manajemen, Joya, Bunda Erwin. Bila kasih kau jauh RT Nasaruddin. daripada aku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Bila kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Sedih pilu ku rasa ditinggalkan RT Nasaruddin. Berilah aku oh sayang senyumanmu selalu ku nanti-nanti. RT Nasaruddin. Bila kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Abi Peoy. Bila kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Sedih pilu ku rasa ditinggalkan asmara. Baru aku bercinta, tapi kini kau tinggalkan aku sendiri. Tapi kini kau tinggalkan aku sendiri. Terima kasih. Dari siapa itu, Nong? Dari Pak RT Nasaruddin. Nasaruddin. Iya. Terima kasih Juragan. Terima kasih Pak Romli. Manis kopinya mantap kan? Ya. Iya. Bro, kopinya begini. Iya. Ini begini Pak Centeng. Bagaimana Pak Centeng kan Juragan? sudah sampai, sudah ngopi. Betul. Kalau bisa Pak Centeng bekerja seperti biasa. Oh iya. Saya sama anak-anak saya mau istirahat. Oh silakan. Wok, lu di belakang kerjanya, Pak Centeng kerja di depan. Ya, jangan lupa. Kalau ada apa-apa panggil gua. Gua ngelek empang dulu. Juragan silakan. Iya. Hati-hati. Ya, Wok, kamu ke belakang ya, Wok. Ini begini, Bro. Ya. Gua melihat empang dulu ya. Oh, Centeng mau ngeliat empang. Iya, ya, lu lewat sebelah sana. Ya, ya. Siap. Ayo. Ya. Iya.